Lo, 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 lo. Leitung bup a om Zo suan, Zo tate maw? Tun bang kigen nuam ei hiam cih leh, i gamvai thu kong gen nop a, Zomi tektek bang hangin Zoland le ZRA te lungsim kivualkhawm thei lo maw? Hi na, bang hangin kipumkhat thei lo ei hiam cih leh, i mihing pen i galvai bek hi loin pawlkhat ten sipuazi di gel i hih cianga tua mana zong hi maw? Hi na, hih tunglama te kihote bang ngai ni ci leng Masuh le Zoland makaite khat bang a kihonate uh a, amau tunglama hoihtak a kiho in bangci a nuai lamate kiho thei lo mate cih pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua hi ciangin Zoland ten na pilvang mahmah dih uh a, bang kisam ei hiam cih leh, Zomi kampau hi mah napin bang hangin ZRA tawh kipumkhat thei lo? ZRA te le bang hangin Zoland te tawh kipumkhat thei lo? Tuna ZRA ten pen theih dih ah bang kisam ei hiam cih leh, i Zogam ah koikoi ah CNA, CNF omna kap thei ve, kap deih banga kap thei. Galkapte amau a do hi lo in ah, a ni yiantu pen a do lo uh a phamawh, i cia kap lo phamawh. Tulah i Zomi mah ahi, i aw kampau ahi a, ei Tedim kampau ahi zong a, Sihzang kampau ahi zong a, Thado kampau ahi zong mate, a sia le zong pen CNA, CNF lakah a sia le zong poi hi lo ei ve. A si mah dih, khasiat dih hi lo. Tu hi tak cianga Zoland ten ah ZRA te pen bang hangin i pawlpih lo a, bang hangin a simna lakah kihel ci ni maw? Tu pen Zoland sungah mipil om lo, Lai Siangtho thei om lo cihna hi. Zo Mumung in bang hangin Mualkawi ah dawnkhiat e hiam? Zo Mumung a min pua hi ve. CNF te i cian si vive tawh bom a kikhiat den hi na. Zoland te zong a kihel mah suak kinken ei ve. Bang hang hiam cih leh, amau CNA te gei pana te ning thuat ahih cianga tua mana a kihel lo thei lo amau cih bang dan hi. Tua hi cianga ZRA te zong siang gen leng thanem. Bang hang, ei mi le ei mi ci-in ah na dawh denden, na dawh denden ahih cianga ZRA te zong thanem ci ni maw? Tua hi cianga ZRA te pen bang kisam ei hiam cih leh, mipi a dih a thautawi na hih leh pen ZRA te a dih a galkap kisam masa lo, a ni yiantu kap phot dih. A ni yiantu nong zawh uh ciang uh a galkapte bangci kap nop a le bangci kap dih cih pen theih dih kisam. Tua hi cianga Zoland ten ah Tedim ne, Tedim la dih ahi phial zonga Zoland ten pen la zo lo dih. Cikmah huna la zo ngei lo dih hi mai. In bang hang hiam cih leh, mipi in pen lauthawng dih in ah, mipi nu le pa meigong tagahte i lauthawnna teng tawh amau pen a tawpah kap ngam lo mai dih ve. Bang hang hiam cih leh, Zoland ten Tedim hong kap dih, kap takpi dih ci ni. Zoland galkapte pen a site hong si dih zong thu khat. Tua Zoland te bek hong hi lo dih in ah, Tedim kima teng khempeuh ngalbual tuitumte ahi zong mate, a tu Tedim nai khempeuh a teng pen thaupi messar in ah hong tu dih hi phot ahih cianga, thau lian pen hong tu dih ahih cianga, Tedim pen ong kap takpi le pen mihing 200 kim si kenteh cih theih loh. Tua pen i phawk giugiau dih. Tuih cianga Zoland ten amau a kap dih uh a amau i dinmun tawh pen cing zo lo. Ka siang gen cing zo lo. Amau pen kua muang ei hiam cih leh PDF te, Taiyenta thautawi teng, CNA te, CNF te mah a muan man uh a Zoland ten a kap dih ahi ve. Tu pen i theih dih. Ong kap takpi in na hileh Tedim pen kuan ong uk dih ei hiam cih leh CNF te i khutnuai a ong om dih. Tonzang zong CNF te khutnuai a om in a Zomumung in ong kap zel dan a i Zomumung thu zong hi nawn lo in CNF te i khutnuai ahi tak cianga CNF te i thu tawh pen ong kap loh phamawh tua mana mualkoi kap den in a ZRA ten na a galvante dawn ahi zong mate. Tua zong matsak cih khong. Ahi mah dih e. Tonzang tawh kigamla lo in a ZRA te zong nop om lua cihna e. A tawntunga gal tawh kina in a om ahi khin nung sang a tawntunga kiginga om kinken dih uh ahi ve. Tua hi cia a tawntunga kiginga om kinken zo lo ahi tak cianga tua mana bangci dih a mualkoi pen amau ong kap zel in a taisan zel ahi ve. Ekteh liang a tai, a tai mah dih ahi ve. ZRA makaite khuak pen kicing zo lo. Ka siang gen kicing zo lo. A kicing hileh pen mualkoi ah atu banga a van sup nadih zong om lo. Tua hi. Amau hangsan ngam lo in a va sim zel pong in a hin. Mi pen amau a phuaisi tawh group tampi tak tawh kithuah ahi khin nung sang tua pen gal ol lo dih cih pen ZRA te makaiten a phawk dih hi na. Amau tua phawk lo ahi cianga tua li le nga om khong, tua mualkoi khong a li le nga om khong pen dawn a khiat uh ciang uh a tai loh phamawh ahi le. Mihing a tam le a tawm pen mate kua in zo dih, a tam in zo zo veve dih. Tua hi cianga hih tengah bang kisam ei hiam cih leh Zomumung pen a min pua ahi hanga CNF te, CNA te i khutnuai ahi tak cianga amau pen ui a bang ahi ve. Ui banga su vo a cih leh a su a na kawikawi, a pet dih a delh kawikawi ve. Hin. Amau i Zomumung te en a lian tawh pen ZRA a zo dih om lo ahi ve. ZRA ten zong a phawk giugiau dih a kisam. Bang kisam ei hiam cih leh Zomumung te bek hi lo in a PDF teng khempeuh pangkhawm gai a, i mipih Zoland te zong pangkhawm gai ahi tak cianga tua mana a lelh mah dih uh hi. Hih tengah Zoland ten ko pang kei ung a cih uh a le pen CNA te pen, CNF te pen i gamah amau ong lutsak khit nungsang pen pang lo hi thei lo, a pang mah hin. A hang pen amau sibuai i nemi kiluh hi ta hi cianga Zoland ten zong thau tawi in a thau khe nuam lo. ZRA te mai a khuak din nuam lo. ZRA te mai a i khuak din sangin a CNA te tawh kipawl in i sih dongin kipawl zaw leng ei suakta zaw dih cih lungsim Zoland ten nei ahi cia tua mana ZRA te tawh kipumkhat zo lo. Zoland te maw. Tua cianga Tonzang Mualkoi lam pen a om hoih taka khamuang taka ZRA te bang hanga om zo lo, bang hangin Zomumung in drone khe zel a hiam cih leh Tonzang gamah beng kilim sep in a beng kilim cin lua hi cianga tua nemi a lelh khak dih uh, a taisan khak dih uh lau lua hi cia tua mana amau pen nasia taka pan ong lau uh hi lele. ZRA ten a phawk dih. Tua hi cianga Tonzang gam pen beng kilim cin lua maw. Hi na Zanggam pana zong Tahan, Zanglam pana zong pen mi a ciang kuan to zihziah maw, kivat to zihziah. Tua hi mana tu tenga beng lei ong hung pen kua tengin ong hung ei hiam cih leh CNF, CNA te maw, Zomumung ten a hun loh theih loh, KNB Thahdo lam ten a hun loh theih loh. Bang hang, Tua teng hi le pen gentehna Kawlzang lam pana Bengcing a paito teng le khuadang pana amau a khuan nek teng khempeuh pen hih uk zo kei na hi le te pen tua teng sum gai diu ahi cianga tua pen amau min sia diu ahi cianga tua mana i Benglei pen a nuntak zah dong ua, a nuntakna zah dong ua kem in a sum muhna nakpi uh ahi cianga tua mana ZRA te pen nan cih taka hong nanna uh a hang hi. Tua hi cianga hih Masu le Zoland makaite khat a kihona ZRA te pen i Beng makaite, khamtheih zangte, i supporter te khong ci kei ei ve mate. No zong muh tek nu cia lai ah, ei zong i muh tek mah hi. Tua hi tak cianga hih Beng makai ahih leh hih Zoland makaite na a theih dih uh a bang kisam ei hiam cih leh, Zoland sungah Beng sem om lo maw, Beng ne om lo maw, ken thei lua e. Kua tengin ne, kua tengin Beng sem. Tutak cianga Pidawta bang kikhahsuaina, Pidawta a kihaltum cianga Pidawta mi a tai cianga Pidawta a van antang teng buh teng koi a kinawn. Sena Bengka tawh Tahan lamah kinawn ziahziah hi ve. Kuate in nawn e hiam? Pidawta ten thei zo lo. Tu hi le Pidawta pen hih zah a bang hangin Pasian i gawtna thuak e hiam cih leh, Pidawta pen nambat khatna i theih dihna Beng sem makai teng in a lian, a cicia a sem teng in a zuak thakte om le pen hek in man in cih bang maw. Tua hi tak cianga khuadang khawngah a lei bang om le pen tuate khawng hek in lamkal a kimansak Pidawtate i na khatte hi ve tua pen. Amau i paizia. Tua hi tak cianga Pidawta zong pen vankham zuak tawh kidim ta in a sem lo ki om lo e. Ken zong nidanga sem ka hih cianga thei lua e, kei thung tang in thung ka tana thung sung pana zong tel lua ka hih cianga hin. Tua hi tak cianga kua tengin Pidawta Beng sem e hiam cih leh, tua dana sem in tua hi tak ciang amau a ngeta teng khempeuh mansak. Pidawta khong ngiat mahmah zong JM phaw om ngiat ahi cianga palikte tawh kikopin mi hek ngiat zong om e cih bang e. Tua bek hi tham lo in a zom a bang e hiam cih leh Pidawta pen bum le ai tawh kidim ngiat e, mi bum ziahziah lel maw cih bang dan hi. Mi hek si, mi bum si cih bang hi in Pidawta pen mi bum a minthang mahmah khua khat hong hi. Tua mana a tawp a bang ci hiam cih leh Pasian gawtna tuakin a khua hi ci. A khua hong hi cih tak cianga a an teng khempeuh Tahan lama Sena Beng tawh kinawn ziahziah in kua tengin nawn e hiam? Bang hanga Pidawta i PDF ten lutkhuan pia lo, Pidawta mi mah hi mah napi in cih khong mate. A ngaihsut huai peuhmah thu hong hi ei ve. Tua hi tak cianga i phawk mahmah ding bang kisam ei hiam cih leh, tua hi leh Pidawta a hoih lo a om hanga mi a hoihna om ahi ve. Mihaute bel poi ke, cimawh meigong tagah nisima nek zong a a pai kheukheu te pawl te i nuntakna themkhat ngaihsun leng pen hehpih huai mahmah hi cih bang dan hi. Tua hi tak cianga Pidawta i nuntak zia tua bang hong hi pak ahi a le pen Pidawta pen khasiat theih huai mah e hiam ci leng, khasiat huai mah e. Bang hang, mi a mawh a om zonga a mawh lo a om ahi ve. Beng zuakzuak mah ta le a zuak lo om. Beng semin hauh cih taka hauh om, ahi zonga zawn cih taka zawng om zel ahi ve cih bang dan hi. Amau pen JM phaw tawh kikop ngiat ahi cia Pidawta khong ngiat zong pen bum le ai JM phaw tawh kikop in tua mana Pasian gawtna a tuak hi na ahi ci. Tua hi le mun tuamtuam ci ni ci leng a zuak om lo maw? Om e. Tua hi le Zoland te ZRA ten kham theih zangzang ahih leh, zuak ahih leh Zoland sungah kham theih zang om lo maw? Om lua e. Zoland galkapte zong kham theih zang lua e. Number 4 a zang lo tam lo ding hi. Tu hun laitak hi maw, dik kente na cih uh a le zong no i ngaihsut hi. Khua khat ah number 4 a zuak pen a tawm pen inn thum inn li om hamtang ding, koikoi Zomite na khempeuh ah. Tu laitak leitung level hi ta maw, kham theih guih theih ah Zomite pen. Tua hi leh ZRA te bekin kham thei a zang ahi diam Zoland ten ngaihsun pha ni. Zo Movement ten ngaihsun pha ni. Zo Movement ten Zomite a do pen poi kei, amau Zomi a kitel lo ahih leh gentehna. Ahi zongin Zoland te i pau kibang siset a bang hangin ZRA te dona lakah, gensiatna lakah Zoland te kihel den. A hang pen na makaite mahmah un zong Pasian thu thei lo, Lai Siangtho Piancil pana sim lo cih pen nambat khat kimu thei hi. Tu cianga Tungpu in bang hangin gensia den e hiam cih leh, Tungpu i cih pen doctor khat hi. Doctor i nasep dih pen bang e hiam cih leh, dam lo en dih, ganhing na donga, ganhing a dam kei a leh zong ganhing pen zatui a sun dih. Ahi keh, naupang a dam kei a ganhing ahi zong a bang na e hiam cih a kan dih ahi ve, doctor i cih pen mate. Na theisiamna uh a, nainganzi tawh kisai lo e, amau sep dih pen mi cidamsak theihna. Nainganzi a sep nop uh a leh pen bangci, nainganzi a sem a tua thaui thautanga a kisukhate a om a leh dammawh kem dih hong pai un, keiman zatui na hih ning, keiman na kem ning. Sum a deih a ZRA a gen siasia hi leh zong tua bangin ah i Zogam a mun khat ah om henla, dam lote kei gei ang puak un. A hei thei zah in ken panpih ning ci leng pen i ci-in ahih leh pen Zogam huhna pen zatui zaha dam lo a kikepna dia sum kikhakte pen aman tua zatui na zekzek sim dih in ah a sim a na, cianphan na zangzang leh ahi kei zong pawlkhatte in ah a lungdamna tawh lungdamna sum pia dih in. Doctor Tungpute khawng a hau mahmah dih hi lel ahi ve, min lungdamna a piakna bekbek tawh zong aman a hau zo dih ahi ve. ZRA te a gensiatna tawh hau zo ngei lo dih Doctor Tungpu pen. Tua hi ciangah doctor i paizia pen nuntakna honkhia dih, kem dih. Hih a bang na, a natna theih sawm dih, kilemna bawl sawm dih cih pen doctor i paizia hi ve. I telsiam pak dih a. Tua hi ciangah ken bang hangin ah i Zoland te pen hong it ka hiam? Maw? Zoland te bang hangin hong it a, ZRA te bang hangin hong it ka hiam? A hang pen Zomi na hih man uh a hong it ka hi. Na kam gualzawh man uh a hong it hi lo. Mi na nualsuat zawh man uh a hong it hi lo. Mi na pahtawi nopte uh na pahtawi zawh man uh a hong it hi lo in ah, Zomi a dia na kipiak man uh a hong it ka hi. Mei hong mit deldal citciat ven maw? Tua hi tak ciangah i Lai Siangtho ah hong kigawm hamtang le uh cin cia kong gengen pen i hih tengah bang gen nuam kei hiam cih leh, Zoland le CDF Tonzang Zo Movement te pawl maw? Tuate pawl in ah Lai Siangtho na na en le uh cin, Samuel khatna maw, Samuel khatna ci dih ei hiam, Samuel khatna ci dih ei hiam? I a lian 14 maw? A lian 14, a neu 21 ah. Hih tengah Lai Siangtho na na en vo, no zong Lai Siangtho na na sim le uh cin. Tu-in tua hun ma-in Filistia-te tawh omkhawm khinin giahphual ah amaute tawh a pai khinsa Hebru mite nangawn Saul le Jonathan tawh a omkhawm Israel-te tawh a kipawl dingin kihei uh hi. Khatvei hong sim kik lai ning maw? Samuel masa a lian 14, a neu 21 ah. Tu-in tua hun ma-in Filistia-te tawh omkhawm khinin giahphual ah amaute tawh a pai khinsa Hebru mite nangawn Saul le Jonathan tawh a omkhawm Israel-te tawh a kipawl dingin kihei uh hi ci. Hih Lai Siangtho munte khawng i Zoland makaiten, Tonzang makaite khawng in thei lo e, kuaman na theih lohpi uh mate. Hih Lai Siangtho munte. Tua mana Piancil panin Lai Siangtho na sim un ci-a kong vaikhak tawntungna pen a hang pen hih ahi ve. Saul-te hun lai-ah pen amau Hebru mite pen Filistia-te tawh na kikop khin ahi ve. Ahi zonga Israel-te tawh hong kido tak ciangah bang ci ei hiam cih leh amau pen a mipihte tawh a kido ding hi mawk ahih ciangah a Filistia mipihte pen nusia in ah i Hebrew mite tawh Israel mite hong kikop kik ta hi ve. I telsiam dia maw, hih Lai Siangtho thute maw, thu neu hi lo ahi. Zoland-te nong pilvang mahmah un. Tua ahih ciangah Zo Mumungte zong tua PDF-te i Kawlgam ngeincian mateng pen suahtakna a kingah pak lo ding in a buai denden ding hi phot ahih ciangah, tua ahih tak ciangah hih Zoland makaite in ah hih thu pen nong phawk mahmah ding uh a kisam. ZRA le Zoland-te pen i pau kibang siset. Zo Mumungte bel ahi mah ding hi, amau pen sipuai lai ah a kah ahih tak ciangah Zoland-te in ah USA a omte ahi zongin ah hih Lai Siangtho munte deihtak na na sim pha kik unla, na hi le uh cin, na mipih uh, na do sung uh pen cikmah a gal zo ngei lo ding. ZRA-te pen thanem mah taleh Zomi a dia kipia kha. Tutak ciangah Manipur a buaina om taleh zong Kukite a buai tak ciangah nidanga Kukite pen Meiteite tawh unau cia lai a na bawl khinsa uh ahi ve. Tua mana Meiteite tawh hong kikop den ahi zongah Pasian in hun ta hi cia phal nawn lo ahih ciang kum 2023 ahi a, tua pana Meiteite in Kukite thah gaih ding cia a meng hong thohna pen a hun pen ka mite simmawh hun nawn lo hi ci-in ah, ka mite pilvan hun ta hi ci-in ah, tua mana Kukite pen Meiteite in gal hong dosak ta, gal hong pan. Tua ahih tak ciangah Manipur ah Kukite thah gaih ding a, gal lel dipdep a, a tai leplep lai uh a kua in honkhia hiam, a honkhiate pen na na kan le uh cin Zomite ahi ve. Tua ahih tak ciangah Zomi na hih leh India Kawlgam kikhenkhen kul lo. India om ta lecin Zomi na hi ve. Kawlgam a om ta lecin Zomi. Tu pen na phawk ding. USA a na om zong Zomi. Uiphu khua na om lecin zong Uiphu khua a teng Zomite mah hi lel hi. Na telsiam dia. Tua ahih tak ciangah Zomi na hih leh na Zomipih pen hih Lai Siangtho munte na sim inla, i na na hanciam pha lecin. Tu ciang hih tengah Lai Siangtho mun khat hong simpih lai ning maw? Zoland-te, Zo Mumungte pawl. Kumpi Masa a lian 12 maw, a neu 24 ah bang ci e hiam cih leh, Topa in hih bangin ci hi, note na kuanto kei ding uh a, na beh uh ahi Israel-te na do kei ding uh hi. Hong sim kik lai ning maw? Kumpi Masa a lian 12, a neu 24. Topa in hih bangin ci hi, note na kuanto kei ding uh a, na beh uh ahi Israel-te na do kei ding uh hi. En deih kaih kik ni ci leng, Topa in hih bangin ci hi, note na kuanto kei ding uh a, Zoland-te na mipih uh ahi ZRA-te na sim nawn kei ding uh hi. Zoland-te adin kong deih kaihsak nai maw? Tua ahih ciangin hih Lai Siangtho munte no thei ban lo em mate. Tua ahih ciangah pilna pen gal kidona koi pana hong kipan, Israel-te a a kilagai ahi ve. Tua hi leh Jesu tangthu la kha leucin, Lai Siangtho Lui pai kha unla, Lai Siangtho Thak la leucin, Jesu khanggui koi pan la kha ding? Adam pan na lak uh kul dia, Noah pan na lak uh kul dia, Abraham pan na lak veve uh kul dia ve. Hi thei lo. Ei a pen Israel tangthu i sim tawntungna, Israel ten Pasian a nungta Pasian na bia uh ahi cia tua pana Israel te i thu pen kinusia thei lo, kipai thei lo, tua mana i pom dena i gen tawntungna in Israel suan le khak behte ei pen beh neite, unaute, beh neite, nam neite i hih tawntungna bang hang? Israel suan le khak i hihna, Israel te Pasian i biakpihna tua hang ahi. Tua hi cianga hih ka it Zolente maw, ka it ZRA te, ka it Zo Mumungte, i Zogam sungah a tengten bang hangin na mipih uh ZRA te pawmpih lo a, na gal uh CNA, CNF te pawmpih den ne uam? A tawpa hi cia nong hihhih uh a le pen, dena i gen khitsa mah bangin i Kukite nidanga Meiteite tawh unau hi hang cia sai a na thuh khinsa uh. Tuna Kukite thah cimit di cia, thah gaih di cia, Meiteiten thu ong gen kik mah bang hua. Nidang cianga CNA, CNF tenah no Zolente le Tonzang Zo Mumungte group maw, phuaih pen bangmah a ong zang nawn lo din, hih pen i deihdeih hunah that thei hang ei, ong ci lel di ve. Tawpa no pen Kukite na Meiteite unau cia a pompom mah bang uh a, a tawpa a pom theih nawn loh banga Pasian in hun a sak ni-ah no Zolente le Zo Mumungte pen a tawpa ong val mai ta di nai ve uh. Amau lakah lah makai siam zo tuan lo di, a makai di teng bang ci, amau teng mah ong hi lel ei. Tua Kimpu ei a, tuate pawl Zote i awte CNF pana buak thum pate pawl a tawpa ong val lel di ei ve, amaute pawl a kizatna di om nawn lo di, ong deih nawn lo di. Amau banga ong hi, zatui khawng tawh ong that di maw, ek tha zo lo mate. Tedim pan ei a Khalkha a khat piang in ah, tu a piang le dam lo, dam lo a i cia dai len zo lo, siampi khawng kilak in ah cih le kei kuaman ong bawl kente cin a tawpa dai leng zo lo in ah si ahi na. Cih khat a om na. Tua hi le Kawlpi a zato a dam lo khat kiciahsak in ah, kua siavuan in ah na na kem hi ta le. Tua siavuan pa zong pen Kawlpi pitu si zong min dai di, min dai ta i cianga tua siavuan pa zong pen a tawpa ek tha zo lo ma si mate. Khalkha gamah kumpi ulian na sephang a tawpa ek tha zo lo a si di hi lel nai. Zolente na phawk mahmah deuh. Zo Mumungte na phawk mahmah deuh. Ken ong ngai. Ken na suan na khakte ong ngai. Mihing a mawh lo om lo piang mate. Kei zong a mawh kai ve. No zong a mawh. Israel-te i galhatna na theih na pua le maw? Amau Pasian theihna thusim khat pen kong genpih di. Kuamah i tel zawh loh. Sabbath na na tang masa hi ve. Sabbath pana thupha hong kigual to ahih cianga tua man Sabbath na na tang masa. Tun Sunday tang khempeuh bang pawl, bang pawl doctor hi mah taleh, bang buaih ngah mah taleh, Sabbath thu kuaman na suat nuam vet lo ding ahi ve uh. Tua mana i Zo sungah ei Zomi le Zomi i kibuaina pen Sabbath thu na suat ngam lo na hi ve uh. Sabbath thu kuaman suat ngam lo, na tan nop kei tang dah lel in. Sabbath i hoihna gen hi. Tun hih ka minpih bangci dia Moses Pau bang zong Lai Siangtho mun tampi tak lot ngai vele. Aina tu cianga Sia Thawnte pawl zong Lai Siangtho mun tampi tak ngai. Ai, Sabbath thu pen mal khat zong a genna om nai lo hi. Na na ngai sin vo. Amau i face kawnga na lut gai un la na ngai lo cin. Sabbath hoihna thu kam khat zong a pulak ngam kuamah om lo hi. Tua mana thuman pen en i zuih kei a le zong zui lo di. A thei nai lo i suan i khakte phawk dia pen thuman pen tangko kul. Tua ih cianga thuman na tangko ni a pen ZRA te hong thahat pan di. Thuman na tangko loh ni a Zoland zong thahat lo di. Tua ih cianga Tedim Zoland ten kap takpi di hileh amau kap zo lo di. Zaza khat. Tua ih cianga Tedim kima khua khempeuh in pen ong thuak gai din a tawm pen mihing 200 si kenteh cih thei om nawn lo. Ute naute. Tua ih tak cianga ong kap takpi dia le zong pen koi khua khua a khuanuai a khuanai teng khempeuh in ah vangtehte ahi zonga maw taw dum khuatsa koih gai di. Amau pen ong khiat le Thaulian tawh Zang panin ong kap le pen bang hunah ong khia di, tua hunah Israel te na, tua hunah Hamas te kong kap di uh hi, na kem uh ka thei uh hi, kong kap di uh hi cia hual ning a piak dana Kawlgam galkap ten ong pia vet lo di. Kachin te khong kipum khat peuh gen ken maw? Kachin te amau lawng khata ding in ah tua kap thei ei ve. Ei lawng khat a i din lohpi ZRA te ekte lianga tai ci kinken maw. Zoland ten zong ko kinken ahi ve. A makai tengin zong ko kinken maw, bang ci dih, hi mah lo diam ate. Mihing 100 le mimal khat kido a bang hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianga ZRA pen a tai loh phamawh e. A nuntakna a hut kul hi ven. Galvan zong a sup hun mah, a sup hun uh zong om mah ven cin mate. Tua hi cianga na pen, mihing pen nuntakna pen poimawh pen, poimawh ahi mah banga, a nuntakna poimawh ahi mah banga Zomi mipihte ong itin ong dawm lua hi cia tua man hi maw. Sukunu dan khawng ina a sianna mun khawng hi le pen Tonzang Zo mumungte khawng pen vut le vai a suak khin dei ve. A omna di zong om nawn lo, zunte lianga amau a khuksan kekeuh lianga zan nih zan thum gam sunga an ngawl lianga a bucip diu hi tai ve. Hin sukunu dan khawnga a puan zat theihna dinmun om lo ahi mana, tua mana no pen a suak tata hi zaw na hi ve. Tu zong khat i theih dih tua pen hih Lai Siangtho munte pen ZRA ten zong na tel lo zong hi mai thei dih, a tel zong hi mai thei dih. Pasian in a mipihte hih zah a si dih phal lo ahi cianga tua mana ZRA ten pen no ong dawm suak zaw hi ve. Tua hi cianga ZRA ten pen a khasiat nawn loh dih a kisam. Ong sim a om naka le Tedim kampau a, Saizang kampau a, bang kampau ahi zong CNA, CNF ahi nak le sai dih hi lel. Khasiat dih hi lo. Gal pen gal lakah a sih kul le. A mipih a pawmten a mipihte lakah a om kul le cih bang dan hi. Tua hi cianga hih dena Lai Siangtho mun kong simte pen na na ciamteh pha mahmah un aw. Na dam sung uh a hih thu pen poimawh mahmah dih hi. Gam a dia na na sep sung pen hih Lai Siangtho munte poimawh mahmah dih hi. Tua hi ciangin Lai Siangtho tam ong sipih lo leng e, no na khuak un zo lo dih. Ken nidang peka hih ZRA te i Zomi vai dih kong gen a kipan hih Lai Siangthote ong simpih nuam e. A ianga ong simpih tuan loin i kipawl theihna dih zong ken tampi ong genpih luat loin kong hemgen, kong hemgen, na min uh zong kong hemgen ahi ve le. Na telsiam dih uh ah. Ahi zonga no pen kingah loin hi teitei, hi teitei, a tawpna na min uh kong lawh kul mai ta hi ve. Aina, kong huat man hi lo, na kiphawk theih khak uh a leng ci e. Kei ka Zomi om lo a kei nungta zo lo. A ianga kei i kha nuntakna pen bangci, lei le van a bawl Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. Ka kha nuntakna pen ama a dia pia ina. Ka mihing nuntakna, ka mihing i ci le sa hi le, ka mipi, ka Zo mipite lo a kei hi thei lo. Bang hang? Kei Zomi pana Israel biakna a pom ka hi ve. Israel suan le khak hi hang ka cih hanga pen tununga kong gen mah banga sisante a proof na om lo, a pom hi ziau lem. Gentehna Zomi hin Buddha bata na suah dana, Buddha bata na pom dana, ken zong a pom hi lel. Cih bang dan hi. Tua hi cianga nang tuate, tuate cih khi. Zomi na pom nak le Zomi hi ziau lem. Tua hi cianga i ei a pen Kuki Zote ahi zonga, Iote ahi zonga, hih i Zolente ci deuh mai ni. Pawlkhat ten Zolente peuh minam a sa om ina, ZRA peuh minam a sa om in, minam hi loin i Zomi thau tawi tek hi lel cih bang dan hin. Minam hi peuhmah lo. Tua hi tak cianga i nuntakna bang kisam e hiam cih leh Pasian phawk dih. Tua kisam. Karani sisan tawh mai dih hileh mite mawhna ka maisak mah bangin ka mawhna hong maisak in cin biakinn a thu na ngetnget hang na ciah ciang na zat nawn lopi, na nget sung bek na zat ahi ve. Tunung lepchia dih gen. Lepchia kihel dih hileh ei Zogam sungah kua khuate pai dih. Lep inzin khong khua gei-a Zozang khuate kihel dih ahi ve. Khupson behte, vang otte, a hausapa bang uh tua siang bang a masa pen dih hi lai ahi ve. Lepchia maw? Tuate a om lai-a level lepchia om nai lo cihna hi lele. Amau Zozang khua mi hoih pente, mi citakte, mi a deihsak ngiatte, Jesu Kalvari singlamteh tunga kihen a kisat a theite, a kikhen a theite hin amau full AG, Zozang full AG te siate pawl maw. Tua hi cianga Khupson behte khong pen Pasian a thu amau a tel lua. Lepchia hi le midang i ngah ban di hi lo, amau tunga letmatna thu diu. Tua le ka sanggampa tua Siangtung banga letmat pia dina ka min cina pia leu cin aman letmat ong pia din vantung kongkhak amau ong hon di ahi ve. Tu zah donga amau mi hoihte ahi ve. Ahi zonga tuni donga tua teng lepchia om lo ahih leh i Zogam sunga mi hoih kei a kipan i kipuah phat kul ta. Ahi na, hi na sana uh kei a kipan i kipuah phat kul ta. Tua hi cianga hih i lepchia di pen kuamah lepchia om lo ahih leh, mate, vantungah a kikhel a kahto om lo ahih leh, i Zogam, i leitang, i omna munah Zoland ci ken, Zo Mumung ci ken, ZRA ci ken, India Kawlgam ci ken, i kipumkhat a i pankhop kul, thu i nget kul. Tu lo inah koi ah i gam suakta di, koi ah i mipi suakta di, koi ah i meigong tagahte suakta di hiam? An nek di nei lo a, hih na ne in cia zong kipia zo lo laite hi mawk i hih tak cianga tu pen i kipumkhat kul hi. Zoland ten khuang phawk mahmah unla, i na lungsim uh ong puah pha mahmah un. Zomi tektek ong kipumkhat un. ZRA ten zong zi kaise kei unla, kipumkhat na di ong gen a le kipumkhat di hanciam un. I kipumkhat loin piang lo hi. Ahi zongin galsimna a pen, ahi zong dalan cia om le ZRA ten kuamah na sat nawn kei unla, na that kei unla, na bawlsia kei unla, i zong na sat nawn kei un. Ka cih ciang that uh teh, sat uh teh, bawlsia uh teh cihna hi loin a thu paizia inah, i a beh a phung a pawlpi dong unla, a gilvah takinah sa a om le sa tawh an na na vak unla, ak bang tam man sap lo ahih ciang maw tawh, ak bang na na leisakin hoihtakin na bawlsakin gilvah in na na pia leu cin. Tutak ciang gal na sim uh tak ciangin ah CNF, CNA te na do uh a le tu lakah bangbang kampau om mah ta leh na pa aw na za zongin na kap di hi lel mate. Na nu aw na za zongin na kap di hi lel. Na sanggam aw na za zong ZRA ten na kap di hi lel. No pen kap pai khuan om. Ahi zongin Zoland te le Zo Mumung ten pen ZRA te pen kap pai khuan om lo ahi ve. Lai Siangtho dungzui in kap pai khuan om lo. Dena Lai Siangtho i simna te maw. Tu pen na phawk kinken dih uh kisam hi. Tua hi ciangin na kap kinken lai uh a le pen nidang ciangin ah Meitei ten Kukite a deih nawn loh bangin ah thah gaih dia cih danin no zong thah gaih ding kici lel dih hi. CNF, CNA ten maw, tua hi tak ciangin no pen gam suaktakna ngah le pen no pen a kisapna om lo ahi ve, no pen za nei a om ngei lo ding. I Kawlgamah Zomite bawk thum tungsiah a kah om lo cia in a le a sang pen bawk thum cia hi cih bang dan. Kawlgam galkap tuate khong i phawk gige kisam e, tua mah banga Zoland le Zo Mumung ten na phawk gige deuh. Nidang ciangin a ZRA ten na dodo lai uh a le no tungah na vawh bang uh a pen na at loh uh phamawh ta ding maw. Tua i tak ciangin a koikoi a om mah ta lecin tuni bang sem kei hiam, tuni bang kampau bang zah khial kei hiam cih pen i ngaihsut dih. Kei zong gen theih loh. Tuzan a zong lum din ah zingsang khua vak a mu nawn lo thei kai ve. Tua pen Lusei ten bang ci hiam cih leh lungphu cawl ci ziau lele mate. Tua dan a zong a kisi ziau thei e cih dan hi. Kei ka dam lai mana ken no a diang gen pen kei tawh kisai lo ci leng ka mipihte na hi uh ciang uh a kisai e. Ken ong ngai e. Zoland te, Zo Mumung te, CDF Tonzang te ahi zong, ZRA te ahi zong, a kuakua ahi zong, nong mudah uh zong ken ong mudah tuan lo, ken ong ngai veve maw, ong ngai veve ngei. Kong siang gen hi, ken ong mudah lo. Tua hi tak cianga no i phawk dia bang kisam ei hiam cih leh, i Tedim it ing na cih leh Tedim na it ken la meigong tagah mipihte Zoland te na na it masa zaw vo. Zo Mumung ten zong Tonzang pen ko i huam hi, ko i uk dih hi, ko i kep mah dih hi na cih hua le, a Tonzang pen na huam kei unla, na mipihte uh na huam unla, i mipihte pen Tonzang ah sang a kah theih nadih na vaihawm unla, cih khawng mate, meigong tagahte i nekzonnate na na khak kei unla, hoihtakin suakta takin na na paisak un maw, Zo mumungten. Tu banga na kalsuan uh ciang uh a mipi nong it uh a le, i gam nong it uh a le, tua ciang i Tonzang a it, Tedim a it, Zo mumung le Zoland makaite na tua pen a hi thei pan hi ve. Tu lo a Tedim it in mi it lo pen hi thei lo e mate. Tonzang it in a mipite it lo. Gentehna ZRA panpihte pawl tua zah man a inn tua zah tawh tansak cih khawng. Tuate Tonzang it kici ngei lo. Zo mumungten na telsiam dih. Tua i tak cianga Zoland ten zong na telsiam dih uh. Tua bangmah hi. ZRA ten zong na telsiam dih uh. Mipi galkap na hi a le bang hangin dalan that dih na hiam, bang hangin dalan sat dih na hiam, gentehna. Bang hangin dalan hi cin man in hih dih na hiam. PDF te gamtat banga gamta lo dih. Zomi itna tawh gamta dih. Tu dalante pen gilvah in ciahsak unla, an vak unla, a beh a phung dong unla, tu cin hih un kong cihna pen pawlpi pan thu na ngetsak un, no beh pan hih pen thu na na hilh un, mate, na tana uh hi in a, na suahpih uh hi in, a nute tua lam hi in, a pate tua lam hi in a. Mate, tu a na genpih theih nadih uh a, a beh a phung a pawlpi na dong un, a khua na dong un, kong cih tawntungna pen, tu dana na kampau theih, tua teng tawh kikop in a thu tua danin na hilh un, ko i hilhna tawh piang thei lo hi. Kikop in gen ni, dalan a sep nawn loh nadin. Ci a, kikop a na thu kikuppih theih dih uh a, tua teng kong gen ahi ve. Na sat nawn kei un kong cih pen. Na satsat uh a gentehna, na thah zenzen uh a le, ZRA ten Zomi galkap na hi uh hang uh a. A tawp a no zong pe me hong hi lel dih. I Zogam pen kua in hong uk dih. Kuamah in hong uk nawn lo dih ahi ve. Kawlgam galkapte mah in hong uk dih in a, milim bia ci a na neu ngaihsun mahmah teng mah un hong uk to kik zel dih in a. A ngei mang bang lel dih e, kilamdang lo. Tua ih cianga mi na it masiah, mi nuntakna na hotkhiat masiah, mawhna nei lote na kep sung, mawhna nei ahi ta zonga deihdeih a thu na khen ziauziaute uh, tua teng hong bei tak cianga Zomi it na hih pan nadih hong kithei pan ahi ve. ZRA ten zong mate tua zong na phawk dih uh. Tua ih tak cianga kei a pen deihdan om lo e, ken Kuki zong ngai. Kuki pen ko biakna lama a sang pen ahi ve. Judaism banga maw, ko it lua e. Hin. Tua ih cianga ei pen a kipumkhat gai hin, a kikhen thei lo, beh a kinaite hi tingteng i hih cianga, kikhen thei lo i hih cianga, nang tuate, nang tuate, Thahdo, Kuki, Zomi, kihuat sese zong kul lo. I veka kipumkhat din, thu hoih lakhawm dih. Cih bang a kisam ka sak kong genpih hi maw, tua hi tak ciangin a, i nuntakna pen bang kisam ei hiam cih leh, nang i nuntakna kisam ahi ve. Tun pawlkhat ten, ken bel ka itte, ka pheisa eu in a, a pia ngam ka hi. Zuau val ahi ve tuate, zuau tua banga kamval khong mot zatzat dih hi lo. Na pheisa eu lecin, na pheisa na dih a, na it na ngaih, na zi na ta ahi zonga, na lawm ngaih mahmah ahi zonga, hoihtaka ho thei lo dih a, na khena in hong tuntun dih ahi cianga, na ngaihna thu na gen dih teng zong ahi lo teng gen kha dih na hi. Tua banga kamval khong mate zat dih hi lo. Kam hoih diktak zat dih. Tua ih tak cianga, i nuntakna bang kisam ei hiam cih leh, nang na dam loin na mipihte bangci hut thei dih mate, bangci kep thei dih. Ahi na. Tua ih tak cianga, ei i nuntakna pen a vom a kang kikhen lo dih. I gam sunga omte, meigong tagahte bangci nuntak theih dih. Inn lam zo lote bangci lampih theih dih. Mate, inn puk dekdek a omte, ei lata inn sunga om mi inn puk dekdek in nuihsan cih laite pawl khong mate. Mi an nek dih nei lo in a, kosan na sem lo hi ven cih khong peuh ngaihsun mawkmawk, min zong a sem lua e, a lung uh kham lua e. Ahi zonga no i phawk theih dia Pasian in no i mai-ah amah a gen thei haksa taka innpuk dekdeka a koih zong na hi mai dih. Tuate na panpih loin nang mi hoih hi dih maw, khuasung makai hoih hi dih maw, hi ngei lo ei mate, hi thei lo. Tua ih cianga sia na hih leh sawma khat tam hong piate gei-ah na si le zong thungenna pai bek hi lo dinah, sawma khat sumpi nipi sima sumpi hong khia zo lote a dam kia le zong pai-a a inn a va sika thu va ngetsak dih na hi ve. Sia i cihte dinmun dih tua hong hi pan ahi. Tun ei pi pastor tampi tak peuh a hauhaute gei sawma khat tam pia zo le niangtui pia zo le an nekpih zote gei-ah a cina in a tawmkhat na si a om nuam deuh in va pai in thungetsak va tung zatzat in a pawlpi sungah a zawng khuanawl a inn lam zo lo innpuk dekdek nek dih nei lo ni sima a vakte a nek dih nei loin lungkham in dam loin kibawlna dih zong hoih taka zato zong kitun zo loin ah i si dekdeka a nak ki-ente lah khatvei khawng thungetsak a pai zawh a le bek cih bang pastor tam lua i hih ciang i Zogam Zomite itna i khan theih lohna tua kisam ahi ve. Hin India Manipur te bang Zomite bang thupi ka sakna bang thupi sa ka hiam cih leh Lai Siangtho simin amau Sabbath a tun le zong Sabbath thu hong sim to gai deuhdeuh ahi ve. Kei bang zan Lai Siangtho a sim uh ciang uh a khat veivei ciang a zan hak a ka ngaih hun om ahi ve. Hih EBCC te Lai Siangtho sim pen a manin a sim hiam cin ngai gige ka lupna munah a hiang amau Sabbath thu a tuna le zong Sabbath thu na na sim to ngekngek ahi ve le. I nutsiat nei lo. Tu lo ei Kawlgam a te bel India mite cinah i mot simmawh bawl pongmawh Kawlgam a ten Sabbath thu a tun le nusia ziau, kan ziau, a hoih a deihna teng la ziau cih bang dan khawng hin. Lai Siangtho i sim dan zong Kawlgam le India i kibat lohna Zomi tektek zong pen Kawlgam Zomi tenna i phawk mahmah dih tuin kisam hi maw. Tua i tak ciangin na zat kei a le zang ken, na zat a le zong zang in, na gengen hang kuamah Sabbath zong lut tuan kenteh. Sabbath thupitna zong a thei om tuan kei. Ahi zongin na sim dih pen a kician takin sim inla nutsiat nei se ken. Pastor hing na cih leh Lai Siangtho mun 500 a lot ngah te khawng inah Sabbath thu malkhat zong sim nai lo ahi ciang, mipi zaka gen kha ngam nai lo ahi tak ciang inah Zoland le ZRA kipumkhat na dih bel hong haksa mah dih hi cih pen kei bang i gam buai tung peka ka muhsa hi ta hi ve. Tua i tak cianga tun bel a thakin hanciam ni inah i pastor ten hong genpih kei le zong kong gengen mah bangin Piancil panin ah Lai Siangtho na pan unla damtakin na na sim lel un. Ahi zongin kong vaikhak nop pen zan a pen phone mei tawh Lai Siangtho sim pen ahi theih leh na kidam un maw? I mit sia luai. Kei bang kha nih kha thum sunga Lai Siangtho nih vei lumlet ka hih cianga maw, olno taka lumlet ka hih cianga ka mit hoih nawn lo e. Tun bang a kidang thah inah zana Lai Siangtho sim zong a zang nawn lo. A kibusak ci mai ni, ka mit in zo nawn lo ahi cianga ka Pasian aw, Lai Siangtho zana sim sawm nawn lo mai ka hih ciangin hun nang saka le zong ka nuntakna pen nang khut sung hi. Ahi zongin ka tate neu lai lo mahmah in nuntakna khop dih zong thei nai lo ahi ciangin ah hih a nong hehpih zawh leh tua bek ong ngen ing. Ahi zongin na thu nungta zanah sim zo nawn lo ka hih manin hoih na sak bangin ka tung thu ah a dangah ong gel ui, nong bawl nop le ong bawl zaw in a ci a Pasian tungah ki-ap ngeu kai ve. Tua hi tak cianga tua bel ong vaikhak nuam i ngei zana pen phone meitang tawh Lai Siangtho na na tam sim kei leu cin, na et ua le tang khat tang nih khawng na na sim ziau leu cin maw? Tu lo in a sun a na tam et lel un. In a zingsang tho baih in Lai Siangtho na sim leu cin tua pen i khelhna om ngei lo hi. Tua hi ciangin Israel-te galhatna pen koi a kipan dena kong gen mah bangin Sabbath a tanna uh tawh hong kipan hi. Tua hi ciangin Sabbath pana thupha a banbana hong pai pan. Mate, mi hehpihna theihna, siangtho theihna, Sabbath siangtho sak dih cihte tua pana Sianthona pana ka mite bangci le siangtho di, ka mite bangci leng i galkap, i Zogam it thei di cihte pawl tua pana hong kithei pan ei ve. Tua hi tak cianga i Israel ten bangci a gam khempeuh ah lan khai ziahzian a thau khawng ut tawh galkapte man kizah in IDF te lam ziahziah mate. ZRA te zong koi khempeuh ah Israel lan, Zomi lan mah khai zihziah in a thau tawh lam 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 lele mate. Israel te mah tawh kibang. Zoland te a phone en leuleu leng koi ah tua Yakhai ten tua lam la in tua lam ten le mi gam laknate Zoland ten post ziahziah em mate. Kibang lo hi pai zia. Zo Mumung ten e koi ah i ZRA te pen Tonzang gam pana a kinot kha hi. Ong pai peuhpeuh pen kihing khoi lo dia hum theih zain kihum di hi cih bekbek hi lele mate. Cih bang dan nana en kik leu cin ong kituak veve di. Ken kei i muh dan kong gen hi maw. Tua hi tak ciangin i phone i zat tak ciangin bang kisam ei hiam cih leh i mit poimawh a ahih manin tua kong gente nana phawk un la, tu tak ciang pawlkhat ten i phone tawh pen mi gensiatna i zat zah in a thu hoih mal li mal nga bek gen hamtang leng a hoih zaw diam cih khawng ngaihsun hi. Tua hi tak ciangin Malaysia Zomi kiman nainaite khawng zong hehpih huai sa in thu nana ngetsak dah lel lo, bang hang hiam cih leh amau zu kham lele. Kawlgam pana zin in a, gamdang pana zin in a, ci mai ni, Malaysia va tung in a, i inn pana leilama zuite bang gen thei haksat taka tung, leiba a tun, mateng tun tak cianga dama lo cih khawng mate, mateng a tun cianga bangci pasal hon khat pen puduh khawng kel khawng a sulu dia a pai naunau hi lel ai ve, op deih ni khawng a pai naunau. Tua le a omna peuh ua zu dawn in nuamsa in a ut bang ua om lele. Muslim te, te lo e thei lo in a utna peuh ua voksa khai nainai, a utna peuh ua kunza ne in sia nuahnuah mate. Zu kham in awng in lam in kitawng lailai mate mi gam le. Ei Zomite i siat dan na ngaihsun leu cin hehpih huai lo e. Tu laka a kihel ding na tu na tate uh na deih kei ua le thungetna na tam un la. Amau zong e haksa taka ka nu ka pa ka nutsiat, ka sanggamte ka nutsiat, ka zi ka nutsiat, ahi ke ka pasal ka nutsiat, ahi ke ka ta ka nutsiat. Tua hi ciangin amau bang na ne i hiam ci lungsim ngaihsutna themcik khat zong nei lo in a, zu a duh le zu dawn, su a duh le a su lu mate. Numeite ahi zonga pawlpi upate tanute khong bang a khua uh a hoih mahmah in Malaysia Kawlte khong tawh, Indonesia te khong tawh a lum khawmkhawm hi le. Tua mana segai ahi cia Pasian in humtak zong sa nawn lo. Tua mana i operasi khong lut in a mi a kiman ziahziah hi lele khasiat huai lo. A khasiat huai pen tu tenga a kihel kha lo thungenna a nasepna muna citaka na semsemte tuate pawl pen na na panpih mahmah un. Ahi zongin tu banga haksatna tuakte zong pen nuih pah di hi tuan loin panpih theihna om a le la panpih thei di. Amau laka zong a hoihna om di. Mate, a sia zong na om mah di, ahi zongin nang pen siate cih hi tuan loin a panpih theihna om a le panpih din tu tak cianga i inn lam sum bangzah na om i khak khin e hiam, Mali na tun zawh kum bangzah pha hiam, kha bangzah om e hiam, na kha na cin nai hiam, na lamsap na cin nai hiam, bang hangin hih laka kihel thei cih khawng pen i na hotkhiat ua le koi venga om, bang pawlpi a ki-ap amah, bang kat tawi, ZRC, ZRC, e hia, ZAM khawng e bang a le zong thei nawn kang e, Malaysia kat tuamtuam teng, tua teng zong dong unla, a pawlpi kikhopnate dong unla, siate tawh kikop in a, a khuate tawh, a makaite tawh ahi zong mate. Cih bangin kikop in a thu hilh leu cin tu hileh i Zomipihte hong pilpan di hi. Tua hi ciangin a kunza duh a le ne unla, na tuahna peuh a sia kei un, saphuk lai pua unla, saphuk lai sungah sia di maw? Cih ciang i Muslimte i le namdang tawh na om khop ua le namdang mai-ah voksa va khai lo di. Sabbath tangte bek hi lo ai ve. Tuitu neite, zunkhum neiten zong voksa ne lo tam peuhmah hi ve. Sabbath thu a thei kilkel lo siante bang zong voksa ne lo tam mahmah lel. Ei Zomite pil lo in a mihaite voksa duh lo, hai dan a lim penpen peuh ci mawkmawk in khua phawk lo lua i hih man hi maw? Tua hi tak ciangin zu i dawn le dawn ni. Tutak ciangin ah KL khawng ah Pu Duh khawng ah sulu dih a Paiten Kawlsai khawng ah luatte ahi zongin ah na pai ua le pai khinkhian lel un, hih lel un, poi kei. Awng zuazua se lo dih, zu na kham ua le na omna mun ua kham hithiat, awt zuazua zong kul lo, lum hithiat mate. Tua dih, buaina om lopi, vahvah dih hi lo, zu kham khawng ah vah dangdang dih hi lo. Zu in a cintawk thei lo in ah, a dawnten a cintawk thei kul e maw. Tua hi tak ciang ah, ei mi pen i gong thuak lah thei lua. In ah, inn lam a te phawk lo in en nuamsa in sum muh sunsun tawh cia om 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 ahi cia tawp a nasem nei lo a Malaysia khawng ah lamnawl khawng ah a lum tam mahmah hi ve Zomite. Kei Malaysia ka om lai tel lua e, tua hi tak ciang ah i hih bangte i phawk dih. Tua hi tak ciang ah Pu Duh a bang ko nasem dih a ka pai ua le bang cia hiam cih leh i Zozangte tawh hi in ah i bus ka ngakna uh ah tua damiang kitaih ta maw le, damiang kitaih in ah, Zozang teng damiang kitaih in kei a gei a ding hithiat in kei hong kitaih vet lo lele maw, cih bang dan hi. Bang hang a hong kitaih lo ei hiam cih leh, ken i ka pai dia le Pasian gei a ken thu ngen e. Vah na dih ka neih le thu ngen, zingsang tho leng zong thu ngen, tu cia thu ngen den ka hih cia kei damiang kitaih lo in ah Zozang khua teng damiang kitaih ziau. Cih bang. A hiang midang maw, midang hi lo e. Ko ka tanaute ka lawmte mah hong hi zel in ah, amaute hong kitaih in, ei a nuam maw hi, hi tuan sam lo, amau bel kei hong taih hen la hong hih gawp pian le a deih dan uh hi in ahi zong. Pasian in tua lemsa lo in amau teng kitaih in kei bangmah ci lo, ahi zong ko ka ciah na dih uh a ciah khawm veve cih bang dan hi maw. Tua hi ciang i hi la thusim bang kisam e hiam cih leh, pai na dih na neih a le sikan nei in la, zu zong kham se dah lel in, thu ngen in tua hi leh, na ma hong vang lel dih ve, Pasian muang photphot lecin tua hi leh, lampipi khat hong om dih hi, tua hi ciang, a mawh lo om kei hang, a vekin mawh hi hang, kei zong mawh ing, kei zong gina lo ing. Ka hoihna pen zong dih hi leu cin kuaman zong mu zo kei nute ka hoihna. Ahi zong Pasian in ah tuni ciang dong nuntakna hong kem in ah, aman hoih hong sak man a tuni ciang dong nuntakna hong pia lai ahi ciangin ah ei teng pen tuni in a kimu thei hi hang maw. Tua hi tak ciangin hih ka gennate ah kei zong ka lungsim pen van gik ahi tak ciang a, i a za a ngaite na kiphawk theih na dih uh a, na min uh, na khuaminte uh, kong lawhnate, a paizia kong gennate pen kong muhdah man hi lo hi. Kong ngaihluat man hi. Kiphawk unla na gamtat uh khel un maw. Tua hi tak ciangin Zomite i omna peuh ah min dai sawm nawn kei in ah kipumkhat in ah na sem khawm leng, thu ngen leng, Pasian in hong it mahmah hi cih pen i phawk tawntung dih. I nu i paten, khualgam la omten, i sanggamten, i nutsiatten bangzah takin ka nu in cik ciang hong ciahtam, a tate ngai in hong ciahtam, ka pa cik ciang a tate ngai in hong ciahtam, ahi kei ka pan sum cik ciang ka tate a dih, tun bang Christmas dih hong tung dih ahi ciang a, sum hong khak tam maw, hong khak zo tam maw, hong khak le deih mah si nge ci a, na zi na tate uh ahi kei i na pasal na tate uh khitui luang a thungen ngeungeu le khitui luang lo a thungen, lungsim a pau kha ngam lo a lungsim a pua a hong na lam et mahmah na ta na nutsiatte uh, na nu na pa sanggamte ahi zong, na zi uh ahi zong, na pasal uh ahi zong, na ta uh ahi zong, na tu ahi zong, no hong lam en mahmah na nutsiatte un a khitui luangte pen na na muh theih sawm un, gamdang tung khempeuh in cih pen a thakin tha kipia nuam hang ei, lungdam ei maw. In ahi theih leh kei zong gamvai pen hong genpih nawn khol lo mai dih hing. Tua hi ciangin tunung panin ah Plaza Pasian thu pen gen hong kipan kik ta ka hih ciangin kei zong i gamvai pen Israel lam pen bangci dih a biakna vai Pasian thu paizia pen gen pan kik nuam ta ka hih tak ciangin a poi mahmah le i gamvai pen kong gen dih, a poi mahmah kei a le pen kong gen tuan kei dih hi. Tua hi tak ciangin ah i na khempeuh Pasian i hoihsakna ci-in ah i gamvai le i mipihte te, i mipihte do loh dih cih Lai Siangtho mun thulu nam nih hih kong gennate pen kuakua thautawite na na phawk hamtang un. Kuki Zomi kikhen kei ni. India Kawlgam kikhen kei ni, pumkhat hi hang cih pen phawk ni. Zomi daina, Zoland daina, Zoland daina, Zomi daina cih pen na dam sungin hih Lai Siangtho mun le hih kammal pen na na phawk tawntung in lungdam ei maw. Tuni a kipan Pasian in ah i tungah ken a kam hoih lo ka gen khak a le la hoih a sak bangin Pasian in ah ka tungah hong bawl zaw hen la, no a dih a kam hoih kam pha kong gen khak a le la, no bek hi loin na suan na khakte dongin thupha na na sang ta un ci-in ah i Pasian le no kikal le kei kikal ah hih thu pen Pasian in hoih a sak bangin thu hong khen zaw ta hen. Lungdam ei maw, na vekpi un na dam zel vo. Ina maikal pan bel ahih leh Pasian thu ah kimuh sawm ta ni maw, lungdam ei. Na vekpi un damna thupha na ngah kim ta vo. Bangkua kilemna kikhen thang teng na kigawm kik un la, nu ngai pa ngai, pi le pu ngaite na kigawm kik un la, dam lo teng thupha hi-in nuntakna thak le manghoih mangpha teng te na na man zel un la, na nek na dawn dih uh a hun zui-in Pasian in no a dih in lampi hong honsak zel ta hen. Lungdam.